Haluukkut, ullumikkunaasiit tassa pingasunngorneq. Juunip arfineq-aappaat. Syviat. Ja, arfineq-aappaat. Aap. Syviat. Qaqortormiut taamaattoq arfineq-aappaat. Naa. Arfineq-sisamaat. Syviat. Syviat. Siniuaruit aallarteqqippoq aasiit, ullumikkut tassa nalinginnaasumik naggataamik nalinginnaasumik aallakaatitsivugut. Taamatut aallakaatitseriaaseq. Pissutigalugu sapaatip akunnerata tulliani naggammik aallakaatitsissaagut aasaq siulinnginnitsinni. Taava tassa isumaqarpoq sapaatip akunnerata tulliani aallakaatitsereerutta aatsaat aasarsioreerutta tassa sæson B naammassippat septembarimi aatsaat Siniuaruit TV aallarteqqikkumaarpoq. Allanngorluni. Allanngorluni. Ila piffissukka. Assut. Sukkaasa. Taamaakkaluartoq ullumikkunaasiit Adam Ivan nunamiinnavianngilaq, sumimi taavaana paasinarsiumaarpoq. Pissaaneqariartua kiisa nunamiittarunnaarsimavoq. Kiisa nunamik tunngajunnaarsimavoq. Taava aamma Qajasa Live aamma takujumaarparput. Soorunalimi aamma Qillannguaq. Cinco de Mayo, chance. Kaa, usi. Angalallunga. Sineriammi oqaqattaartoq ingammik Sisimiuni. Smukke. Hej. Kaa. Qillannguaq Paju. Qillannguaq chance. Chance. Taakku aallartiinnarniartigit. Siullermik Adam, Ivan, Lukas, Markus, Christian, Lyberth. Yes, yes. Torrak. Taama atii paarlaassulaartarlugit torraqutigisaramiuk imaat torrannermut. Adam, Ivan, Christian, Lukas, Markus, Lyberth. Adam, Ivan, Lukas, Christian, Markus, Lyberth. Hej. Nå. Isiginnaarniartigu. Oqaatigaarpara ila nunamiinngilaq. Takusi. Ersinartoqanngilaq, nipiliulaaginnarpoq. Tamallugulu qimaaguit eqqissitinneqarnavianngilatit. Ajortisaariniaruit taama peeqqaarnanga. Tassa massakkut maani Nuup umiarsualivianiippunga. Maani Sarfaq Ittummi sulisunut attavigineqarpunga. Oqarlutit healertissimagaluaramikku Sarfaq Ittu. Iluaqutaasumannginnami taava taanna healerisartoq eqqumiilluinnartumik peerulluni. Attavigivaatigut paasiniaallutik malussartaramik arlaannik ikiorsinnaaneripput. Adam Ivan aana. Adam Ivan nalunngilami ila qamungalersoq. Neriarsunni. Ajunngilati. Allaannginnami imarsiupalaarluni. Aalanngilagut, talinngavugut. Oqaatissaaq tassa Adam Ivan malerujussuarput. Adam Ivan. Tusaaviuk? Tusaaviuk? Tusaaneqarsinnaavoq. Assorujussuaq perliliivippoq. Kisianni nerisassaanngitsunik. Sunormi taava? Kina perliliivippa? Naamik maani. Siulima aniseriaraluarsimavaa iluatsinnagu. Nalunaaqutarluunniit aamma nippaarinneq. Kina aniseriaraluarsimava? Qungukaqqittarpugut, naamik maani sakkortuallaarpoq. Sooruna, takusaqaravit? Sakkortuallaarami. Aa, taama ivan. Suut tunniutiinnarpit? Inuiaqornganittussaanngilaq. Piissannginnakku. Perniarsiuk. Guuti-oqarpoq. Imerni avataannarsuani allaat qilannguusaqalerli avissaartitsisussaaq. Taamaaliorlu Guutip qilaannguusaasoq pinngortippaa. Taamalu ernit avissaarput, tassa imaq avissaarpoq. Qilaanngusaasap ataaniilerlutik sarfaittummi. Qulaaniilerlutillu. Guutillu qilaanngusaasaq qilammik taava, taava unnunngorpoq ullaanngorlunilu. Ulloq aappaat. Ingerlasarputit. Illimmi? Inuiaqornganissanngilaq. Ataatarpoq ilammiittutit. Imarmiippit? Qanortoq ajortip ajuutigilisit sernigalutillu. Iluamma kinaasuma. Anaana. Kaka. Yes, ila, uanga ersinermik tassa. Majuaqqusaagama majuarama. Taava anillalerlugu silattoqqippunga silataaniillunga. Qanoq tupannaq. Tupalluni una ajortorsuaq. Nå, Adam Ivan qutsavigerujorujussuarparput. Sapaatip akunnera tulliani isiginnaaqqissaguit Adam Ivanimut aamma tunngasut kingumut uterfisaarfigeqqilaarumaarpagut. Taamaattumik sapaatip akunnera tulliani Adam Ivan inuulluaqqulluarumaarparput iluamik. Ila. Ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Nå, Qajaasa Live. Kaapa. Kaapa. Qajaasa Live. Qutsaviginiarpaasigooq tamaavissi. Aamma allagaqarnikuusimasi qutsavigerusuppai. Immaqa nammineq oqaatigiguniuk pitsaaneruvoq. Ila. Uppernarpoq. Naasuutigut uummaqqilerput. Angalagama. Ala. Qujanartumik Kaapap takunngikkai. Immaqa tuparujussuarsimassagaluarpoq. Ila. Nå, takuummi. Naasoq naajumaarpoq. Nå. Yes, Kaapa. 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 Ja, usi, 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 aap, aap, Kaapa, Kaapa, massakkut Kaapa. Aluunnguit, kammannguakka, tassa piffissanngorpoq. Ukiup imaalinerani tassa aasalernitsinni. Qujamasuutissarpassuit, tipaatsuutissarpassuit amerligaluttuinnartillugit qajasanaat sinnerlugu. Maani inuinnaq aqqutiginikuunngisaannagaanni uanga nammineq aqqusiorpunga nammineq aqqutissannik. Taamaakkaluartoq inuinnaat ilisserpassuit amerlaqalusi taamatut Qajasa Live atugarilersimaassiuk qujaqqaarusuppunga. Pissutigalugu ilisseqanngikkaluarpat angusaq taama annertutigisimanavianngikkaluarmat. Eqqaanngitsoorusunnanngilaq, pinngortitaq ataasioqatigalugu unnuisimagama. Maani kanani sissap sininnguani allanik ajoqusersorneqarnanga. Tupinnartuuvoq uaniippoq. Inuuneq taamaakkallartillugu avissaartuutsitsineq piujuarsilalersimammat. Maani Qajasa Live-imi allaanerujussuuvoq, avissaartuutsitsinerunngilaq. Aqqutit taanna avissaalaarnissaanut immitsinnit inuuttuaqqugattalersugut. Illit inuinnaq qujaffigerusuppakkit. Qujaffigisorujussuuakkit toqqarsimagakku Qajasa Live. Aammalu sineriammiittut ingammik avannaaniittut periarfissaqarpusi suli. Grøntsaginnguit qerisuunnaagaluartut. Qajasa Live atorukku inuuneq peqqinnartoq pinissavat. Taamaattumik qujaffigerusuppassi. Naggataamik maani nuigallartillunga. Pinngortitaq ataasioqatigalugu pinnguaqatigisarsimagassinga. Powerwalkeqatigiinnerit assigiinngitsorpassuit. Eqaarsaarnerit, nukkassarnerit, sisorarnerit, ilaalu ilanngullugit. Tamakkua tamaasa naammagittaalliutiginngivillugit ataasinnguamilluunniit. Taanna ataaseqqaassanngikkaanni. Taanna. Ualalluni kusanarnerugama amilaannikkut. Tassa qujaqqilaarusuppунга inuinnaat Qajasa Live-ertartut sinnerlugit, tassami siuttukasiugama uanga. Ilissi piffissarsi annertoorujussuaq tunniuttarassiuk. Uannut taanna piffissaq inuunermi Ujarusuppungalu tamanna pillugu. Inuinnaat ilissinnguit. Qanortoq ullut arlaanni uattut ilivisi. Neriuppunga Qajasa Live atortalerumaarit. Ilissi atuisuulereersut qujaffigerusuppassi minnerunngitsumik. Siammarteeqatikka angusaqarluarisi. Uanga aqqut alla inuinnaat aqqutiginikuunngisaannagaat atorlugu inuunera ingerlanniarpara. Tassami inuinnaalluni aamma inuuneq mingussinnaasorujussuugami eqqiluitsoq uanga peqqinnartoq Qajasa Live inooqatigalugu atorlugu nunarsuaq pitsaanerulersillugu. Silaannaq peqqinnartoq ilunniilissappat taqqamanngaanniitsimimma sinnera salillugu Qajasa Live atugaralugu iluartaqaaq. Taamaattumik oqarfigiinnarusuppakkit illit soorunami takorloorsinnaagukku piviusunngortissinnaavat. Minnerunngitsumik Qajasa Live atugaralugu taamatut inuuneq nuannernerpaaq anguneqarsinnaavoq. Oqareernertut ukiup ingerlanerani nujat qaqortut qernertikkumaarput. Kigutillu sungaartut qaqortikkumaarput. Taamaattumik Qajasa Live atoruk oqareernertut 36 ukioqaraluarpunga, allaanngivikkamami oqartarnera inuit malillugu 18-inik ukiulik. Qujanaq nersualaarinnittartunut. Aamma tassami taamak Qajasa Live-imik atuisuulluni inuuneq sivitsorneqarsinnaavoq. Taamaattumik inooqatissarsiorpunga, kisiannili tuaviunngilanga, illilli periarfissaqarputit suli ukiorpassuit. Uattut ittumik, uattulli inooriaasilimmik. Ujarlerpunga taanna isortuutissanngilara. Ullaakkut sisamanut makissinnaasoq. Unnukkullu qanoruup aallakaatinneqaqqaatsiarneraniilli innaqatigisinnaallunga. Taamaattumik qujarusuppunga illit Qajasa Live malinnaaffigisarsimagakku qaqqat anginerpaat nikisissinnaavagut, aammalu sivinganerpaat qaqisinnaavagut, taamaalilluta illit kalaaleq inuinnaq uanga inngiaqatigerusukkumma inngiaqatisiuppakkit, qaqqagumi taava ilissi sermersuaq itivissavisiuk, uanga itivissinnaagakku illit aamma itivissinnaavat. Qajasa Live inuunermi pingaarnerpaaq tullialu. Qiimaneq akuutissani ingasannerpaajuvoq peqqinnarnerpaallunilu. Asasara sila nuannerpallaaqaaq. Avatangiisersuaq arferit anersaapiloqattaartut immaqa qajasatuuttut immaqa naasuanik. Taamaalilluta oqarfigiinnarusuppakkit ulloq nuannerpallaaqaaq, illit nammineq pigaat atorluariuk. Qajasa Live takuss. Nå, kaapapajuk. Kakkaapajuk. Takuit isikkanik tingitikkai. Isigaaqqani. Tatsimi tingitikkai. Taama oqaasertaleratsigu ima. Kisimiittangaarami soorlu. Kiserliussaarluni. Suna tamarmi ilaa pinnguarisalerlu soorlu. Kisimiingaarami pinnguaqatisaqarnani. Allaat isikkanik tatsimi tingitikkai. Takoqqilaariartigu. Oh my God. Oh my God. Ajunngilluinnarpoq. Ja, ja. Nå. Kaapa, qujanarujussuaq. Immaqa uanga Qajasa live-lertariaqassaanga. Uangalu. Ilumoortumik. Ilumoortumik uanga. Qanoq iluarunaasa. Ja. Ja. Nå. Nå, allaaqartoqarnersoq takulaaruk. Allattoqarsimanngilaq. Eqqaamallugu kisianni. Hej. Sap. Allattoqarama. Nalisa. Nalisa. Takuisi. Takulaa. Ja, aappaa takutilaarlugu. Ila inequt. Nå, kammalaatigaanni allakkami. Takulaarsaviuk atuassavara. Illatuassaviuk? Ja, atuarla. Hej, Senior WOWOW. Adam Ivani isiginnaarama toqqorlunga isiginnaartarpunga. Aamma Qillannguaq arsaaffimmi nuanneq. Aamma Qajasa Live trænertoq peqqinnaq. Arnatsiaq allattoq. Takusiutit. Kakkaak Arnatsiaq kina. Suleqatit pania. Allaffigisimagamik. Nå, Arnatsiaq. Hej, Arnatsiaq. Ajunngilluinnarpoq tassa, Arnatsiaq taamatut allagaqarnera akueraarput, qutsavigaarpullu. Torrak. Ila, nuanneq. Ilissi aamma, tassa periarfissaq naggataaq, tullissaani tassa naggataamik aallakaatittussaagatta. Allagaqarsinnaavusi. WOWOW, aajusaq, KNR, naggat.gl. E-mailerfiginiartigut, una imaattoralugu. Qanormaa, Senior WOWOW uku ukioq manna aallakaatitakkatsinni. Adam Ivan, Qajasa Live, Kaapa, Qillannguaq, ilaat ilanngullugit. Taakkunani eqqaamasarsi nuannernerpaaq allaaserisinnaavarsi mailimut. Ila. Taava sapaatip akunnera tulliani atuarumaarpagut, taava immaqa nassaarisinnaassagutsigit, ilimanarpoq nassaarisinnaagut. Nassaarisinnaavagut. Tassami ilaasarla. Nassaarisinnaassagutsigit. Soorlu tassani aamma illit, taanna aamma nassaarisinnaanngilarput. Soorlu taamatut ilaa, taanna aamma ilaa. Taanna nassaariumaarpagut takuteqqilaarlugillu taanna klippeerannguaq. Ila. Aatsaannguaq oqaatiginiarlugu Kaapa aallartilaartigu Qajasa Live. Kisianni utaqqitilaariga pissutigalugu. Angalaninni maluginiarpara aamma arlallit immaqa inuusuttuunngitsut immaqa inersimanerulaartut. Ja. Qillannguaq Kaapannguartoramikku. Aa, naamik Kaapannguaq. Kaapannguaq, soorlu. Immaqami Kaapa nuannaralugu Kaapannguamik taakku. Naa, taanna Liverpool eqqartortaramikku. Naa, okay. Arsaattukujuit, ortsit taava Kaapannguamik taallugu. Ja. Taava ila, naqqinneq ajorpakka. Okay. So. Tassali. Nammineq paasiumaarpaat. Nuannernerusarpoq nammineq paasillugu. Okay. Yes, yes. Nå, Qillannguaq. Qillannguaq. Qillannguarsuannguaq. Liverpoolersuaq. Smukke. Chance. Qillannguaq massakkut sumiiffia? Tamakku. Allamiippoq. Sumiimmita? Snapchatimi apersorneqarnikuuvoq. Taakkua akisaajalaassavat kisianni aamma uummammioqarpoq suli. Taanna annikkusuttorujussuuaa. Neriuppunga tigulluarneqassasoq. Matumuuna Qillannguup isummersuutai nunatsinni. Ila. Takulaarti. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Tusaarnerpaaq arsartartut nerisartagaat Liverpoolikkut. Aqqutaannarmiit inisseqqammeriga, kaa, ilumoortumik pisuffissalerulorluni manna. Nå, inissereerpoq. Kianerp tassunga inissisimagamiuk. Totalt sådan en, sådan en, der har lagt den der, den sten i der. Ila, totalt, mand. Uagut, nikisilaaraanni, justererilaaraanni, aqqitassaaqqat. Ja, totalt, mand. Kaa ilumoortumik, kisianni ilumoortumik oqassaguma. Qamuuna attortissimaqaanga piffissaq kingulleq. Kingullermik eqqartorparput ila otserneq killilersugaaneruloortoq. Sumimmi live-ertertassaat taakku, sumut tamaanga suminngaanniit sunnuutsitaaqattaarpugut. Qasunaasa soorlu toqqissisimaffimmik pillutalu. Matuneqassaaq allamukarniarat maaniissanngilasi. Sussagattami uagut nunarput napatipparput otserluta aningaasat ikkaavigaartippagut nunatsinni matuniarpaannga. Qangamaasa nappimik kamattoorama utoqqatserpunga. Otserniaruttorlu kaa matusimasorlu 2 minutsiinnanngorluni kaa. Snappimik kamaruloorama. Ilumoortoq kisianni utoqqatseruloorpunga kamannermunut. Aniasilaartarlugit ajortassa periarfissanaasiit saamatitsipput. Kaa smoke, kaa usimaanna, apersortoqarnikuuvoq Facebookimi, Snapchatimi. Apersuusannikuugamik soorlu. Snap followers. Ingammik 1000 angoreerpakka, kisikkunnaarakkit 1000 angummata, kaa, naammaqaaq, kaa, kisianni takoruloorpaa amerleruloruloruloorsimasut, kaa. Periarfissagiisa. Taava ilaa apersorput aana. Aperavoq, sooruna kakkaqaat kamma. Kaa. Apersussagut ilumut apersoqit maani. Kakkanniartoqanngilaq maani. Kinaassusersiuinnaarlusi maani. Tullia. Sat maani. Niklas, you never walk alone. Total maani. Allappoq. You never walk alone. Total. You never walk alone. Liverpooliuit. Ilarpit kaa total kaa. Saamanallaraangami kaa. Hu! Kaa ilumoortumik. You never walk alone-eqatikka Liverpool-eqatikka allakkaangamik. Kaa soorlu aappaluttuarpassuusut tamaani isigilerput kaa. Smoke. Taanna, you never walk alone. Nå, periarfissaqaasa, total mange. Assut maani. Snappiinnassaasi, periarfissageruloorpoq. Kinaanerpoq, nukappiaa kisianni tassami ilaa soorlu uagut. Taava, aamma aana, angut kinaanerpoq. Nå. Nå. Sooruna taama kakkatsigaat. Smut med dig, mand. Smut. Nej, det tror jeg sgu ikke, mand. Berit ud. Kalaaliuvutsinnut pulaartuugami sapaatip akunneri marlunnguusalerput. Maaliartarsuaq tupatseruloorlu. Taava assilisimavaat kaa. Aa, periarfissaq ammatippaat. Total, mand. Snappiinnartassaat takusinnaavara snappeqartutit. Aamma Facebookeqarpunga Qillannguaq 88. Smoke. Taava naasunnguaq kiisami arnaq kaa luksus. Kaa soorujooq. Atupøse allassimasoq. Er du interesseret? Qanorluunniit igguutigeruloorpaanga, qanorluunniit torrageruloorpaanga. Atupøse. Soorujooq. Ajorami. Pøsiunngilanga kisianni. Ullutsinni malinnaalaaruk ilai. Ittangasunik apersorunnaarlusi. Taama qanoq ilivi live-ertissaarami. Kaa inuuneq nikeruloorpoq, nikeruloorpoq inuuneq. Ilumoortumik inuuneq allanngorulorpoq. Ortissaajusuppunga. Kaa kisianni ilumoortumik maani. Live-ertersuit uaniitittaraluaqaakka. Killilersugaalerattali. Ajuusaaq unnuami sininngitsoortarpunga. Ortertarnik ingasaruttortut ataatsimooqatigiittarput uagut caféeraangatta. Ortertarfinniittarpugut. Sportscafékasilluunniit peernikuuaat. Pisiffimmi live-erteqqusaajunnaarput. Brugsenimi live-erteqqusaajunnaarput. Inuiaqatigiinni avissaartuutsitsigusi, aningaasanillu katersiniarnermik, isaatitsiniarnermik aamma apparsaallusi killilersuigusi, ajortorujussuarmik pisoqarpoq. Kaa kisianni ilumoortumik maani. Smoke. Aajuna. Mobilinnguaq. Tassuuna qujanartumik. Mobildatalerluniluunniit, wifi-rluniluunniit. Qujanartumik tassuuna ortersinnaavat. Kisianni unaana eqqartoriga aamma. Ataatsimoortitsineq killilersorneq avissaartuutsitsoorluarpoq liveqqusaajunnaarput orsinik. Sumiissagatta aamma angerlarniarit suujoormaat. Taanna qamariorsinnaapput. Iliorsinnaanngilagut, uanga oqartussaatitaanngilagut maani. Total maani. Asulia tullianiaasussappat fjernsyni arsaat isiginnaaqqusaajunnaarpaanga. Susoqatallattoorna. Aap. Tassa kalaallit amerlanerulaartut ortertartuugaluarpata Total maani isaatitat nunarsuarminngaanniit aningaasat nunatsinnukartut amerlissagaluarput, kaaviiaartitaq amerlissagaluarput, sianiissuit kingullermik aamma eqqaavara, killilersuisut aningaasanik katersuiniartuut nunatsinnut ortiaqqutigalugu naamik nunatsinni isaasoqassanngilaq aningaasanik. Soorujooq avissaartuutsitsigut sianiissuit iluamik iliuuseqalaariaritsi. Taktik eqqartussagutsigu illit ortertalissavatit soorlu arsaattartunik isiginnaartarput fjernsynimi siullermik malinnaalaarnissaq pingaartorujussuuvoq maanna nalunngisaqarnissat. Hjørnespark. Hjørnespark ingasannerpaapput. Soorlu naak asuli iserteriaqattaarunnaarlugu unioqattaarlugu tassa hjørnesparkeraanni tassa sinaani tassa periarfissaqaasa taamaalillugu scoreriarlugu salloqittaarujussuarlugu isertillugu tassa taanna ortiginnerpaasoq. Taamaalilluni aningaasat maanga maanga maani total smuk maani. Nå, unammiliu, takuliu. Kakkaak isummersortartuugamimi. Illit suli ortertarpit? Akuttusuumik. Ja, akuttusuumik. Ila, Brugsenip matunerani pisiffiullu ortersinnaajunnaarmat ortissaarpugut. Matunngillat, live ortinik. Tassa live matummat ortissaarpugut. Ortissaarpugut, illit ortissaarpugut. Ataasiaq orternikuuvunga. Kammalaatiga, maaka! Orteqatiginikuuara. Assigiinngitsunik sanaatiginnanga akiliillutalu. 20 kronerluta. 20 kroner. Taava 78 kroner, kun 68 kroner eqqorlugu. Taava ima ila 20 kroner perani, 48 kroner eqqorlugu. Hej. Chance. Ja, chance. Tassa. Ja. Eqqaamallugu allagaqarsinnaagassi tullissaani naggataaleratta naggataamik aallakaatitsissatta allakkasilaaniassappat uunga. Yes. Nå, allamik eqqaasassaqarpit? Qujanarujussuaq, tassami ila paasigakku angalaninni imaattoq. Nuannarineqartukasiusugut. Qassisaamik illeqqaanaarput. Taannama ilagisartakkat taanna qanormaa Katri. Katri. Katri aamma taanna nuanneqaaq halortissavarsi. Tassani aamma telefoni oqaluuttoq. Hello. Eqqaavara. Tassaniinnaanngilaq aamma kingusinnerusumik. Taamaattumik qujanarujussuaq. Ja, ja, eqqaamallugu aamma KNR.gl iserfigiarlugu Sinivaarua TV-kkut ujarussiuk. Makku uku takoqqinneqarsinnaapput aallakaatitagut. Ja. Aamma YouTube-ikkut Sinivaarua ujarlugu aallakaatinikuusagut tamarmik takuneqarsinnaapput. Ukiut kingullernisat, ukiut kingullernisat, ukiut kingullernisat. Ukiut kingullernisat, ukiut kingullernisat, ukiut kingullernisat. Ja. Inuiat ullorsiuliippugut. Yes. Aamma inuiat ullorsiornissatsinni qilanaariutaa tassa piareersuarniarta. Ila. Klatsikkiartugaaq, aasariartugaaq. Nå, tullissaani takuss. Bye. Bye.